hanoin katak Papa Francisco, hanesan mós Papa ninia antesesór, belun di'ak ba família boot sarani Timor-Leste ninian. Primeira vizita iha situasaun difisil ne'ebé ke nia antesesór mai, nia fó husik mensajen ida katak Timor-Leste hanesan masin inan-roman ba mundu. I ida-ne'e, matebian ida-ne'e, Sua Santidade São Padre, ou São Papa Francisco, husik mensajen ida katak, seja a vossa fé, seja a vossa cultura. I nia dehan mós katak, ha'u-nia klamar, ha'u-nia fuan iha Timor, ha'u-nia domin ho povu Timor. Ha'u-nia ida-ne'e ne'e, mensajen ida ne'ebé ke muito emosionál i muito importante ba povu katóliku Timor-Leste, ke labele haluha, jerasaun ba jerasaun. Ha'u hanoin katak Papa ne'ebé ke agora la iha ona iha tinan leet, hanesan mós Papa nia maluk sira seluk, hotu-hotu sira tenke promotór ba dame, hakmatek ba povu iha mundu rai-klaran.